Kel mensaji pa djuda-u salva bu vida i pa bu konxe bo mésmu. Kel mensaji é sinplis i kel mensaji ki tudu nos nu prisiza oji. Ami, kómu António Tavares Gomes, N sta li pa N partilha ku bo kel ki N sabe i pa N djuda-u privini pa manhan. Bo kómu imigranti, N ta pidi-u, a antis di ki bu julga-m, privini, pamodi bu ka sabe kuse ki sen koza kontra bo mesmu. Nton, kel vídiu li é pa bo ki é imigranti. Kel vídiu li é pa bo ki skodje otu país pa bu ba vive. Kel vídiu li é pa bo ki ka sta satifeitu ku bu país i bu bu rizolve na skodje otu país pa bu vive. Kel vídiu li é pa bo. Sen medu. Ami, nha live ki N ta faze, N sabe ma txeu pesoas ta kondena-m. Mas ki ta kondena-m verdaderamenti É si N ka sta fala verdadi. Nton obi-m ben kuse ki N sta fla-u. Bo komu imigranti, N ta pidi-u oji, ki nunka N pidi-u, partilha kel vídiu li pa bu djuda otu imigrantis, pa bu faze otu imigranti konxe rialidadi, ses pirigu ki es ta kóre. Kel-la é gravi. N sabe ma é ka fásil pa ningen, mas é bon pa bu persebe ma nos ki é imigranti Nu ten ki ta difende nos direitu. Nu ten ki ta difende nos porta, nos kaminhu. Ha? Kel é parti más inportanti di imigranti. Nton kel live li é un live ki N sta faze-l pa N txoma tudu ativistas kabuverdianus, jornalistas kabuverdianus, juízes kabuverdianus, advogadus kabuverdianus, embaixadoris kabuverdianus. Ha? Uh, diputadus kavarianus, N sta manda nhos kel vídiu li pa nhos ba observa kuse ki N ta fala ku nhos. Sen medu, vídiu é pa nhos. Vídiu é didikadu a tudus imigranti. Non inporta Palu, Pedru, Manel, non inporta branku ô pretu. Inportou é ki bo bu persebe kuse ki sta en koza. Ami imigranti, N txomau atenson. N sta luta na país ki é ka di meu, ma bu ka ntende nha dor. Bu ka sabe nha motivus di nha luta. Bu ka sabe kual é motivus ki leva-m oji na kel lugar ki N sta li oji. Bu julga-m, ma bu ka presia nhas prova. Bu ka presia akilu ki sta en koza. Bu abri bu boka, bu skrebe. Bu pensamentu obriga-u faze kel ki bo mesmu bu ka kria. Bu txiga na na nha mensaji, na nha redi sosial ô aliás na nha live, bu skrebe kel ki bu krê. Abo é livri pa bu skrebe kel ki bu krê. Mas N ta dexa-u kel mensaji li, bo komu imigranti, bu devia paraba i bu persebeba kuse ki sta en koza antis di ki bu skrebe, antis di ki bu komenta i antis di ki bu julga. Pamodi ami N traze un tema pa djuda-u, N traze un tema pa salva-u, N traze un tema pa privini-u, N traze un tema pa djuda-u persebe ma bo bu nase na kurva, bu sta na kurva i nunka bu persebe ma ten un linha reta. Kel-la é parti inportanti pa bu persebe ken ki é bo, kuzê ki é bo, undi ki bu sta, pamodi bo. Kualker ser umanu ta txiga li ta obi-m kel mensaji li, es ta skrebe kes ki es kre. Es ta julga-m sima es kre, ma es ka ten inoson a dakilu ki oji N sabe, dakilu ki mi N pasa, dakilu ki N tene, ma si es es tene, ma si es pasa-l, ma si es konxe-l, ma es ta dodu, ma es ta mata ses kabésa, es ta mata ses mai, es ta mata ses pai, es ta mata ses fidju, es ta mata ses mudjer. Pamodi povu kabuverdianu ka sta kustumadu obi verdadi, povu kabuverdianu ka sta kustumadu infrenta verdadi. Várius kabuverdianu ta julga-m, ker dizer, ami é dodu, ker dizer, ami é un asasinu, ami é un trafikanti, ami é un bandidu, ami é un otáriu. Abo bu ta julga-m di kel manera li. Mas ami N ka sta li pa N julga-u, bo ki ta julga-m di kel manera li. N sta li pa N txoma-u atenson, pa N fla-u ma si bo bu konxe, si bo bu sabe i si bo bu tene kel ki N tene li, bu ta mata bu kabésa, bu ta mata bu mai, bu ta mata bu mudjer, bu ta mata bu pai. Bu ta mata bu família, bu ta mata bu fidju, pamodi bu ka sta kustumadu ku verdadi. Kabuverdianu prisiza persebe kel-la, ma es kabuverdianu ka sta kustumadu obi verdadi. Kabuverdianu ka sta kustumadu sabe verdadi. Kabuverdianu pa obi verdadi Es ta prifiri bindi verdadi es kunpra mintira. Kabuverdianu é un povu ki debe ser studadu. Ami é imigranti, N sabe kuse ki N ta fala, N sabe kuse ki sta en koza, N sabe undi ki N bai, N sabe ken ki é mi ki ta julga-m eradu É sô povu kabuverdianu. Povu kabuverdianu ta txoma-m di dodu, kabuverdianu ta txoma-m di otáriu, kabuverdianus ta txoma-m di bandidu, kabuverdianu ta txoma-m di otáriu. Abo é kabuverdianu. Purtugês ka ta txoma-m kel-la. Italianu ka ta txoma-m kel-la. Luxanburgês ka ta txoma-m kel-la. Alemons ka ta txoman kela. Ami N ta trabadja na várius país. N ta trabadja na Luxanburgu, N ta trabadja na Béljika, N ta trabadja na Fransa, N ta trabadja na Alemanha i N sta na sistéma internasional. Mas abo, komu kabuverdianu ki ta vive déntu di un kural, ki bo mésmu bu sabe ma nen pórta sai di kural bu ka ten i bu ta julga-m, bu ta txoma-m di dodu. Enkuantu ki otus país ta presia-m, ta persebe kuse ki mi é, ta persebe kuse ki sen koza, abo komu kabuverdianu bu ta toma kel disizon di toma kel disizon di bo mesmu ki é kontra bo mesmu. N sa pidiu, N sa pidiu ka bu julga-m nau. Para un minutu i bu persebe kuse ku sta faze pa bu fidju, pa bu mai, pa bu pai. Abo komu kabuverdianu, bo é priparadu so pa ba simitéri txora. Abo komu kabuverdianu, bo é priparadu so pa bu bai pa bu ba lamenta. Bu ka sta priparadu pa bu privini. Abo komu ta fala, ten ten un ditadu ki ta fala si, Vale a pena prevenir mas ki ramediar. Kabuverdianu é so pa ramedia. Bu mai ta matadu, bu ta leba kaxon. Bu fidju ta violadu, bu ta bai bu ta leba bu ta leba sponxa pi ba deta riba del. Bu fidju, bu pai ta matadu, bu ta inpidi sabe verdadi. Abo e kabuverdianu, N sta mandau kel mensaji li. Ami, kel imigranti kabuverdianu, N sabe kuse ki N sta faze. N sabe kuse ki sta en koza. N sabe nha luta ki undi ki bai. Oji N ta txomau atenson. Ami komu imigranti, N ta, N ta, N ta informa-bu akilu ku ka sta kustumadu ku kel-la. Abo, bu sabe nos pai, nos mai, nos pai, nos mai. Abo ka ten kunhisimentu di bu pai i di bu mai. Abo so bu fladu ma Kabu Verdi ten indipendensia. Bu ka konxe ken ki da indipendensia i bu ka sai pamodi Kabu Verdi ten indipendensia. Abo so bu fladu ma Kabu Verdi ten indipendensia, ma bo ka sabe ken ki ta manda na Kabu Verdi. Bu ka sabe papá, bu ka sabe mamá, ken ki é mai, ken ki é pai da demokrasia di Kabu Verdi. Bu kontina na kel braku sen saída. Bu kontinua na kel braku sen saída, pamodi bo é kabuverdianu. Abo é povu ki bu ten bu menti maradu. Bu menti ka ta dizenvolve. Bu menti bu ta odja te bu fidju ta matadu, ma bu menti é priparadu pa bu ka lamenta. Bu menti é kela. Bu irmon ta matadu, bu menti é priparadu. Ah, es priparau bu menti ku ka ta oia dor di bu irmon. É kela ki é dor ki N ta transmiti-bu. É kela ki é verdadi ki bu ten medu di obi kela. Ami N ta falau kela. N ka ta falau pamodi N kre nau. N ta falau pamodi N atxa ma N debe splikau, ma N debe informau. N bai N ben N fla-u kel-la. Kabuverdianus, oji bu ta odja mundu ta txora. Bu ta odja mundu ta txora di agu. Bu ta odja mundu ta txora di lumi. Bu ta odja mundu ta txora di asidenti. Bu ta odja mundu ta txora di ka faze nada. Bu ta odja bandidus, kriminozus, asasinus ta bai igreja ta ba representau bu merda. Ta ba representau, ta ba representau bu inkapasidadi. Kabuverdianus, ami é katóliku. Kabuverdianu mi N ta kridita na Deus. Kabuverdianu ami N sabe kuse ki N ta pensa, N sabe kuse ki sen koza. N ta da-u kel ditadu li pa bu ba analiza. Deus é uma koza ki bo mesmu ki ten ki ta persebe kuse ki é Deus. É ka algen ki ta fla-u kuse ki é Deus. Enkuantu ki, oliás, Perenkuantu ki bo bu sa ta spera ma ser umanu ki ta faze-u odja Deus, ma ser umanu ki ta faze-u kontra ku Deus, para di kel-la. Para di kel-la. Ser umanu ka ta faze-u kontra ku Deus. Ser umanu ka ta mostra-u ken ki é Deus, ki ta faze-u konxe Deus i ki ta faze-u sabe kuzê ki é Deus i bu onestidadi. É kel ki bo é. Ninhun ser umanu ka ta leva-u pa Deus. Para di kel-la. N sta txoma-u atenson di nha luta ki N faze várius anus. Kavarianus, a últimus dia li, N skrebe pa pesoas inportanti. N pidi, N pidi ki Prokurador-Jeral da Repúblika, Diretor da Polísia Judisiáriu, Ministro da Justiça seja ouvido. Ponto final. Ami é ser humano. Ami N ten kel parte na mundo igual ku es. É ses disizon ou ses skolha ou ses lugar es ta fla ma es sta la ma es ki ta disidi. Es ka ta disidi nada nau. Es ka ta disidi nada na kel mundo li. Simplesmente é un fantazia. Es ta atxa ma es ta disidi i óras ki es txiga na mumentu sértu, es é ka nada, es igual a bo. Ka bu xinti medu fala verdadi. Ka bu xinti medu infrenta verdadi. Quando bu ten medu, bu ten medu fla ken ki bo é, di undi ki bu ben, ken ki é bo, kuse ki bu faze. Ha? Fla-m kuse ki bo bu faze, ken ki bo é, pamodi bo, undi ki, di undi ki bu ben. Undi ki bu sta? Kuse ku sta faze? Kuse ku sta faze na nes mundu li? Bu sta faze? Bu sta ta tromenta? Hein? Abo é un obstaku na realidadi. Abo é un obstaku na verdadi. Abo é uma pessoa ki oji ta odja verdadi ta ben, bu ta xuja verdadi pa verdadi ka obidu. Abo é kel pessoa la. E kes kabuverdianu segu Kes kabuverdianus ki ta atxa ma si es ten un kaza ô si es ten un kalsa ô un kamiza ô si es ba féria es ta atxa ma es sta. Sin sinhor, fla-m bo komu imigranti bu statutu, bu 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 lukru ô bu invistimentu sta na undi? Bu invistimentu sta sô na kaza ô na karu ô na dinheru na banku. Nvestimentu na bu mentalidadi, bu ka faze nada pamodi bu pensa ma bu nvestimentu ô bu lugar ô ô bu xinti ben é ten dinheru na banku ô kunpra un karu ô kunpra un kaza. Bu ta xinti ben pamodi abo é imigranti, bu ten karu, bu ten kaza, bu tene dinheru na banku. Kuse ki bu faze pa imigrason? Nada! Nada bu ka faze na imigrason. Abo bu inpidi propi Imigrantis dizinvolve. Bu ben lukra na bu pensamentu eradu. Bu ben stranjeru, bu pensa so na faze kaza. Bu pensa so na kunpra un karu. Bu pensa so na fla ma bu ten un vida filis. Abo bu vida filis era na bu país. Bu sai di bu país, kuse ki bu faze pa bu fidju? Bu faze bu fidju Bu faze bu fidju ah faze kel vida ki bo sa faze. Bu faze bu fida, bu faze bu fidju pensa na kunpra karu. Bu faze bu fidju pensa na ten un prédiu. Bu faze bu fidju pensa na ten dinheru na banku. Bu ka faze nada, bu ka faze nada na stranjeru. Hã? Bu ka faze nada pa bu fidju pamodi bu atxa ma si bu ten un karu, bu ten un prédiu, bu ten dinheru na banku, já bo é imigranti. Bo é ka imigranti nau. Bo é un obstaku na realidadi. Bo é un obstaku na, na imigrason. Pamodi nada bu ka faze pa bu fidju. Bu ta, bu, bu, bu imigra, bu imigra Bu ben Europa i bu kre faze Europa odja bu fidju da mesmu manera. N sa txoma atenson pa N fla-u.